Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. الحقيقه خلال ساعه واحده بالظبط هنبدا نعمل ريفيجن سريع على البيولوجي. الحقيقه طبعا ساعه مش كافيه ابدا ابدا، لكن هنعمل يعني تشيك كده على النقط المهمه بس، او اللي على الاقل ممكن تبقى لازم كل الناس تبقى عارفاها. وبرضه علشان الوقت قليل فاحنا برضه هنبدأ نعمل أسئلة وإجابة بشكل سريع جدا عشان نلحق يعني نستفاد بوقت الساعة ده. الأسئلة اللي معانا أول سؤال بيقول لي choose the correct answer، وبعدين بيقول لي the sacral vertebra are from dots to dots. طبعا sacral لازم أبقى عارف إن في cervical 7 thoracic 12 lumbar 5 دول كده 24، يبقى المفروض في 5 sacral يبدأ من 25 لغاية 29، يبقى دي الرايت انسر. السؤال اللي بعده بيقول لي the outer bone of shank is، طبعا الشانك تيبيا and fibula، فبيقول لحضرتك ان الاوتر small bone يبقى على طول هتبقى الفيبيولا. ادي الشانك تيبيا وبعدين الفيبيولا الرفيعة الصغيرة اللي ناحية بره دي. السؤال اللي بعده بيقول لي the physiological support in plant is represented by dots، وبعدين بيقول لي thickness of the plant cell to prevent water loss in the plant، وبعدين بيقول لي لا the turgidity of the plant cell ولا turgidity of vessels filled with nutrients ولا deposition of cellulose on cell wall. طبعا على طول طالما osmosis يبقى ده ال turgidity of the plant cell due to the presence of water، فده اللي احنا بنقول عليه physiological support. السؤال اللي بعده بيقول لي the theory suggested by Huxley depends on the fine structure of the nerve fiber, muscle fiber, spinal cord, nerve ending. طبعا على طول دي muscle fiber لأنه كان بيتكلم عن ال structure of myofibril. السؤال اللي بعده بيقول لي the two halves of pelvic girdle are fused anteriorly at the tots region. وبعدين بيقول لي flip choice anterior articulating process, transverse process, posterior articulating process, pubic symphysis. طبعا الإجابة ببساطة pubic symphysis طبعا. السؤال اللي بعده بيقول لي Langerhans islets secretes the hormone dot or the dot hormone. على طول أول ما افتكر Langerhans أعرف إن هما two kinds of cells alpha and beta. نعرف إن الألفا secrete glucagon hormone which increase the glucose level in blood by the conversion of glycogen inside the liver into glucose in blood, and the insulin from the beta cells which responsible for decreasing the glucose level in blood by the conversion of the excess amount of glucose into glycogen inside the liver and stimulate the body cells to oxidize the glucose or the sugar to release energy. يبقى على طول هنا الرايت انسر هتبقى انسولين طالما بيقول لي islets of Langerhans ومفيش جلوكاجون طبعا في التشويس. السؤال اللي بعده بيقول لي كريتينيزم is a result of deficiency of DOTS hormone before puberty. على طول طبعا الكريتينيزم ده ثايروكسين. على طول يبقى لما يحصل شورتج اوف ثايروكسين ده ان تشايلدهود ده بيعمل لي حاجه اسمها سمبل جويتر. لو سبت السمبل جويتر شويه يعمل لي بيرمننت ريتارديشن وبعدين يوصلني لحاجه اسمها الكريتينيزم. ده طبعا في التشايلدهود. السؤال اللي بعده بيقول لي the continuous deficiency of thyroxine hormone in adult causes. الثيروكسين هرمون لما يحصل له deficiency in adult يعمل كريتينيزم. احنا لسه قلنا ان الكريتينيزم ده في التشايلد هود. ماكس اوديما، دوارفيزم، اكثوفثالميك جويتر. طبعا الرايت انسر هنا دي ماكس اوديما، لكن دوارفيزم ده شورتج اوف جروث هرمون ان تشيلدرن، والاكثوفثالميك جويتر ده هايبر سكريشن او هايبر ثايروديزم. السؤال اللي بعده بيقول لي the hormone that keep the balance of the sodium and potassium ions constant in the body are secreted from the dot. بيقول لك ان الهرمون اللي بيعمل بالانس بين الصوديوم والبوتاسيوم ايونز بيطلع منين؟ بنكرياس، ثايرويد جلاند، باراثايرويد جلاندز، كورتكس اوف ادرينال جلاند. طبعا الهرمون ده الدوستيرون هرمون، والالدوستيرون هرمون ده
مينرالو كورتيكويد، يعني بيطلع من الكورتكس اوف ادرينال جلاند. افتكر ان الكورتكس اوف ادرينال جلاند بتطلع جلوكوكورتيكويد زي الكورتيزون والكورتيكوستيرون، مينرالو كورتيكويد زي الالدوستيرون اللي بنسال عليه دلوقتي، وبرضه responsible for the secretion of some 6 hormones. السؤال اللي بعده بيقول لي choose the correct answer. FSH hormone or follicle stimulating hormone and the LH hormone or luteinizing hormones are secreted from the dots. وبعدين بيقول لك التشويس، بيقول لك جرافيان فوليكل، كوربس ليوتيوم، the endometrium، the pituitary gland. طبعا adenohypophysis of pituitary gland يعني the anterior lobe of pituitary gland، يبقى على طول ده pituitary gland FSH هرمون. ونفتكر ان ال FSH هرمون ده stimulates the ovary to form gravian follicle which is responsible for the secretion of estrogen hormone, but the LH hormone stimulates the gravian follicle to release the mature ova and change into corpus luteum that secrete the progesterone hormone. في طبعا عند الميل FSH هرمون responsible for the formation and the secretion of seminiferous tubules. ال LH hormone or luteinizing hormone responsible for the formation and the secretion of the interstitial cells between the seminiferous tubules inside the testes. السؤال اللي بعده بيقول لي each human ovary produce an ovum each dots days 28 30 14 56. هو الحقيقة بيقول لي كل اوفري من الاثنين بيعمل اوفم كل قد ايه. طبعا ما تنفعش 28 days لان هو في alternation between them each 28 days. يعني الاوفري الرايت اوفري عمل لي اوفم دلوقتي، يبقى هيستنى بعد 28 يوم، مش هو اللي هيعمل ده، الاوفر التاني اللي هيعمله، وبعدين بعد كمان 28 يوم يبقى كل اوفري بيعمل اوفر كل 56 days. السؤال اللي بعده بيقول لي all the following cells are haploid except the dots cells. spermatids، spermatogonia، secondary spermatocyte، polar bodies. طبعا لما يقول لي ان كل دول هابلويد يبقى عايز واحده ديبلويد، يبقى الديبلويد على طول spermatogonia. طبعا all the following are secondary spermatocytes والpolar body والspermatids. يبقى الرايت انسر هنا هتبقى سبرماتوجونيا. الاجابه دي مش دقيقه. باختصار عايزين ناخد بالنا ان انا لما اجي اقول لحضرتك عند الهيومن ميل مين الهابلويد سيلز، كل البادي سيلز على طول ديبلويد except 3 cells spermatids secondary spermatocytes وبعد كده عندنا السبرمز. يبقى دول الثلاثه اللي اقول عليهم هابلويد عند الميل. لكن عند الفيميل هيبقى البولار بادي والاوفم والسكندري اوسايت والباقي كله هيبقى ديبلويد علشان ما نتلخبطش من السؤال اللي فات. السؤال ده بيقول لي the flower of dots is terminal solitary. طبعا السوليتري يا اما terminal يا اما يعني apical يا اما axial or auxiliary. كنت انت فاكر كده لما قلت terminal يبقى as a tulip، يبقى دي التيوليب، ظهر التيوليب المشهوره دي طالعه في الجرونج، تبقى هو ده stop the growth of the stem of the plant. لكن طبعا اللي كانت axial كانت البيتوني. السؤال اللي بعده بيقول hyaluronic enzymes work in dots seminal vesicles corpus luteum fallopian tube testes. طبعا الرايت انسر هتبقى fallopian tube. طب ليه fallopian tube؟ باختصار علشان الهيالورونيك انزيم ده dissolve the hyaluronic acid that adhere the coat around the ovum. يعني ايه؟ يعني انا لما اجي الاوفم دي بيحصل لها production from the gravian follicle and the gravian follicle change into corpus luteum. هنا السكندري اوسايت دي بتبقى surrounded by the coat of cells. الكوت ده adhered by the hyaluronic acid. طب انا عايز اعمل dissolve the hyaluronic acid to remove part of the coat around the ovum to facilitate the penetration of the sperm to the ovum. يبقى هنا لازم هيحصل حاجتين. هيحصل الاول ان انا عايز sufficient amount of hyaluronic enzyme at the first third part of the fallopian tube، وهيحصل حاجه تانية، هيحصل السكند مايوتيك ديفيجن فيتحول السكندري oocyte البولار بادي واوفم اللي هيحصل لها fertilization by one sperm. طبعا the head and the neck region or the centriole get inside the ovum to facilitate its division after that into 2 cells. السؤال اللي بعده بيقول لي the size of vertebra number 19 is dots the size of the vertebra number 20.
in the human vertebral column. وبعدين بيقول لي slightly smaller than، هو بيقول لي خد بالك بيقول لي 19 وبعدين اللي بعدها 20، فبيقول لك ال 19 بالنسبه ل 20 هتبقى slightly smaller than ولا slightly larger than ولا equal ولا much smaller than. على طول مفيش طبعا much ومش هيبقوا equal، يبقى انا هركز بين slightly smaller than و slightly larger than. طبعا هنا slightly smaller than لان دي اللي فوق واللي تحتها هنبدأ في اللمبر الاكبر. السؤال اللي بعده one turn of DNA containing 10 thymine nucleotides then the number of guanine equal dots. طبعا لما يقول لي one turn فيها 10 T يبقى ال 10 اللي باقيه 8، يبقى معنى كده ان مفيش جوانين، يبقى الرايت انسر هتبقى 0 على طول. السؤال اللي بعده the genetic material containing sulfur phosphorus protein ribose sugar. طبعا لما يقول لي the genetic material كانت الاكسبيرمنت بتاع هيرش اند تشيس دي كانت بتثبت لنا ان ال genetic material هي الدي ان ايه، الدي ان ايه containing phosphorus. يبقى على طول انا هستبعد السلفر لان السلفر في البروتين، هستبعد البروتين لان البروتين مش جيناتيك ماتيريال، وهستبعد كمان الريبوز شوجر لان الريبوز ده في الار ان ايه مش في الدي ان ايه. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لنا طبعا هنا كانت فوسفورس. هنا the smallest kind of amino the simplest kind of amino acids is alanine valine glycine lysine. طبعا ابسط امينو اسيد ما عندوش الكايل جروب ما عندوش ار جروب، يبقى على طول جلايسين امينو اسيد. احنا هنا بدال الاتش دي كنا بنحط ار في اي امينو اسيد تاني، علشان كده بعتبر ان ده السمبلست كايند اوف امينو اسيد. The kind of amino acids which attach to the tRNA molecule is determined by the dots. بعدين بيقول لي دي ان ايه كودون، انتي كودون اوف tRNA، mRNA كودونز، site of attachment on the tRNA. طبعا الامينو اسيدز اللي هيعمل اتاتش مع التي ار ان اي ده هيبقى according the anticodon of tRNA. ما ينفعش حد يقول لي ده according الماسنجر كودونز، لا الماسنجر كودون لما يجي التي ار ان اي carry the amino acids to the ribosome during the protein sense. طب هو حصل the peptidal transfer reaction and the amino acid is connected with the next one by the peptide bond. يبقى هنا الفيرست تي ار ان اي دون او التي ار ان اي دون leave searching for another amino acid. طب لما يمشي يدور على امينو اسيد هيجيبه بايه؟ مش هياخد معاه الماسنجر، هو ما عنديش غير الانتي كودون، فالانتي كودون ده اللي هيحصل بيه attach to the amino acid with the tRNA. طبعا ما ينفعش اقول the site attachment of the tRNA لان هو CCA as a 3 prime end في كل الحالات. السؤال اللي بعد بيقول لي the sequence of amino acids in polypeptide chain dots can be determined through spiral form of DNA ولا determines the sequence of nucleotides in DNA ولا depends on the sequence of nucleotide in DNA ولا controlled by DNA ligase enzyme. طبعا احنا هنستبعد controlled by DNA ligase enzyme ملوش علاقة بالحدوتة دي. can be determined through spiral form of DNA برضو ملوش دعوة بالحكاية دي، هناخد B و C نبص عليهم. determines the sequence of nucleotide in DNA ولا depends on the sequence of nucleotide in DNA. تقول لي ايه فرق بقى بين determine وبين depends on؟ هو مين بيعمل مين، بمعنى ان الماسنجر ار ان اي اللي عليه الجيناتيك كودون هو اللي بيتعمل من الدي ان اي، يبقى هو مش determine the sequence of nucleotide in DNA لكن depends on the sequence of nucleotides on DNA. يعني حسب السيكونس of nucleotide in DNA بنعمل mRNA according the sequence of nucleotide in mRNA that determine the sequence of amino acids in the corresponding protein. يبقى على طول هنا ده depends on the sequence of nucleotide in DNA مش determines. السؤال اللي بعده the three end of tRNA molecule consists of تيجي كلام ثابت بقى CCA على طول as the 3 prime end وما ينفعش حاجة تانية. تقول لي A و G دي كانت بتاعت ايه؟ ده الفيرست codon on the messenger RNA which represent methionine amino acid، واليو جي A واليو A دول 2 ستوب كودون من التلاتة. يبقى على طول عندي ال 3 برايم لازم هلاقي هنا CCA at the 3 prime end of the tRNA.
السؤال اللي بعده بيقول is the structure give scientific term طبعا. The structure links the fetus with the uterus. مين الاستراكشر اللي بيوصل او بيربط الفيتس باليوتريوس؟ على طول the umbilical cord. طبعا connect between the umbilicus of the fetus and the placenta of the mother. السؤال اللي بعده بيقول is the distance between two successive Z lines in the light bands of the myofibril. الديستانس اللي بين التو successive Z line اسمها ساركومير، ودي طبعا إجابة سهلة وسؤال بسيط. السؤال اللي بعده بيقول لي a protein bind to stop codon to terminate protein synthesis process. البروتين اللي بيعمل bind to the stop codon عشان يوقف البروتين synthesis على طول الناس بتقول عليه the RF or releasing factor. السؤال اللي بعده proteins released by the virus infected cells help for the protection of the neighboring healthy cell. طبعا ده بروتين بيعمل interfering the virus genetic material or decrease the viral ability to duplicate its genetic material. وبالتالي ده بنقول عليه interferon. ونفتكر طبعا ان الانترفيرون ده protect the neighboring cells against with surround the infected cells against the infection of virus. يبقى علشان كده الرايت انسر للبروتين ده هتبقى interferon. السؤال اللي بعده بيقول لي برضه give scientific term. بيقول لي a group of flowers on the floral axis in different aggregation. شايفين الصورة اللي قدامنا دي؟ ادي فلاور 2 3 عدد كبير جدا من الفلاورز وفي different aggregation، يعني في واحد حصل لها opening كبيرة اهي واللي في النص لسه صغيرين لسه بيتفتحوا. دي على طول نسميها inflorescence. يبقى ايه هو الانفلورسنس ده؟ ده a group of flowers on the floral axis in different aggregation. السؤال اللي بعده بيقول لي the transmitters of plasmodium among human being. مين اللي بينقل البلازموديوم من infected person to the healthy one؟ على طول the infected female anopheles mosquito. ما ينفعش اقول انوفلس موسكيتو بس، وما ينفعش حتى اقول فيميل انوفلس موسكيتو بس، لازم تبقى infected female anopheles mosquito. السؤال اللي بعده بيقول a part of DNA strand show alternation between the phosphate and sugar. the phosphate group and sugar. الالترنيشن ده الناس تسميه sugar phosphate backbone. يبقى على طول ده alternation between the sugar and the phosphate groups. السؤال اللي بعده بيقول the infective stage of the female anopheles mosquito with the plasmodium malaria. اخد بالك لسه من شويه عدت infective stage او كنا بنسال على الترانسميتر. والله لما اسال على الترانسميتر يبقى الانفكتد فيميل انوفلس موسكيتو. هسال على الانفكتيف ستيج اوف ذا هيومن بينج يبقى سبوروزايت. هسال زي السؤال اللي قدامي دلوقتي اللي بيقول لي مين الانفكتد ستيج اوف ذا فيميل انوفلس موسكيتو؟ يبقى هنا هتكلم عن الجاميتوسايتس. يبقى انا بتكلم هنا في 2 انفكتيف ستيج، واحده للانترميديت هوست اللي هو الهيومن بينجز، واحده للبرايمري هوست اللي هي الفيميل انوفلس موسكيتو. السؤال اللي بعده بيقول لي aggregation of immune cells spread to the mucous membrane lining the small intestine. ده سؤال سهل قوي، ده بيتكلم عن الباير باتشز على طول، لان هي دي اللي a group of immune cells in the lining membrane of the small intestine، فبنسميها باير patches. طبعا باير patches دي had an important immune role to protect the small intestine against the infection with the pathogens. السؤال اللي بعده بيقول لي upon in which the head of the femur is lodged. الهيد اوف ذا femur بتيجي فين؟ البون ديا. باختصار pelvic bone. ولو قال لي بدل ما يقول لي ابون قال لي اكافيتي يبقى stipulum cavity. اوكي. السؤال اللي بعد كده بقول what are the function of each of the following. عايز الفانكشنز بتاعت الريبس وعايز الفانكشن of DNA ligases enzymes. طبعا الريبس الفانكشن دي protect the heart and the lungs. يبقى ده اللي هو الريب كيج، لأن الريبس deform the rib cage which protect the heart and lungs, help in the respiration process. عرفنا في الاميونيتي ان البون مارو responsible for the formation of blood cells RBCs WBCs blood platelets from the bone marrow. مهم في فانكشن كتيرة للبونز او للريبس. لكن الدي ان اي لايجيزس انزيمز دي بتعمل ريبيرنج للدامج بارتس اوف دي ان اي.
يبقى خلي بال حضرتك لما يجي يقول لي structure site and function او function بس، غالبا هو طبعا هيديني مكان للاجابه، هبقى انا عامل حسابي ان في structure ليه سايت وليه function، اقول السايت واقول الفانكشن عشان ما انساش حاجه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen in each of the following cases، وبعدين بيقول لحضرتك treatment of yeast fungus with the deoxyribonuclease enzyme. سمعنا عن الديوكسيرايبونيوكليز انزيم مرة واحدة بس لما جينا نثبت ان الدي ان ايه هو الجينيتيك ماتيريال في الكروشيال اكسبيرمنت. لو انت فاكر قلنا the deoxyribonuclease enzyme causes complete hydrolysis of DNA but not affect the protein or RNA. لما يسألنا حصل treatment لليست with the deoxyribonuclease enzyme، هتبقى الإجابة the enzyme hydrolyzes its plasmid completely، ده اللي هو الدي ان ايه اللي موجود عندنا. وطبعا لو قلت ان هو causing complete hydrolysis of DNA and not affect protein or RNA مفيش مشكلة، يبقى صح. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضو what would happen in each of the following cases، وبعدين بيقول لي absence of nucleolus from the eukaryotic cells. فاكرين النيوكليولاس كانت بتعمل ايه؟ كانت بتعمل small ribosomal subunit large ribosomal subunit، يعني مهم قوي انها تعمل ريبوسوم. طب في حالة ما فيش نيوكليولاس the cell stops the formation of ribosomes and protein، لأن الريبوسومز دي the centers of protein sense. ونفتكر طبعا ان الريبوسوم can consists of 3 parts: large ribosomal subunit, small ribosomal subunits, they are formed inside the nucleolus, and 70 kinds of polypeptide chain formed inside the cytoplasm. شو السؤال اللي بعده؟ السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases، وبيقول لي the tendril of pea doesn't meet a support. لو التندريل ما لقاش support في البي plant يجرى له ايه؟ طبعا الانسر the tendril will die and the plant produce new tendril. يبقى the tendril wilt and die، ويبدأ البلانت عشان التندريل ده حصل له wilting and die لازم البلانت يبدأ يعمل تندريل كمان عشان يدور على سبورت تاني. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases، وبعدين بيقول لي accumulation of lactic acid in the human muscles. طبعا الإجابة ببساطة على طول muscle fatigue takes place. طب ليه muscle fatigue؟ due to the inability of the blood supply the muscle with the rapid amount of or rapidly with the oxygen needed for the respiration and energy production. العادي ان المسلز عندها ميتوكوندريا كتير وبيوصل لها شوجر كتير، يبقى لازم يبقى عندي oxygen sufficient amount of oxygen to oxidize sugar aerobically to produce sufficient amount of ATP as an energy compound. طيب لو حصل shortage of oxygen هتضطر المسل تعمل anaerobic respiration besides aerobic respiration. anaerobic respiration يعني ايه؟ يعني لما يحصل splitting glucose molecule into 2 molecules of pyruvic acid، pyruvic acid هنا هيحصل له reduction into lactic acid. The accumulation of lactic acid in muscles leads to the muscle fatigue. طبعا ولما يبقى في insufficient amount of ATP هنوصل لحاجة اسمها muscle spasm، وممكن المسل spasm ده يحصل نتيجة للشورتج of the calcium ions. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases، وبيقول لي the absence of modification enzyme from strain of E. coli bacteria which are resist to virus. لازم ابقى عارف الموديفيكيشن انزيم بتعمل ايه عشان اعرف اقول له لو ما فيش موديفيكيشن انزيم يجرى ايه. كانت الموديفيكيشن انزيم دي put methyl group on the recognition site to protect its own DNA against the action of its restriction enzyme. طيب لما يبقى ما فيش modification enzyme the restriction enzyme will destroy the bacteria DNA at the recognition site. يعني ايه؟ يعني البكتيريا هنا ما عندهاش موديفيكيشن انزيم، يبقى ما فيش ميثايل جروب موجوده على الريكوجنايزيشن سايت عشان تعمل protect the recognition site against the action of the restriction and the nuclease enzyme. So the absence of restriction of modification enzymes means the absence of the methyl group on the recognition site, so the DNA of the bacteria will be destroyed by the action of the restriction endonuclease enzyme, which cuts the DNA into useless pieces from 4 to 7 nucleotides. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي what would happen
absence of reverse transcriptase enzyme in some virus. مين الفيروس اللي عندها reverse transcriptase enzyme؟ the virus which containing RNA genome. طب وعندها reverse transcriptase enzyme ليه؟ عشان تقدر تعمل reverse transcription of RNA into DNA. يبقى اقول له the virus can't change its RNA genome into DNA, so it can't join with the DNA genome of the host cell. يبقى هو علشان يرتبط بالدي ان ايه بتاع الهوست سيل او بتاع السيل اللي دخل جواه، يبقى لازم يحول الار ان ايه بتاعه لدي ان ايه. فاحنا حتى بنرسم او لما نشوف فيروس مرسوم في ار ان اي جينوم لازم تلاقي في مكان كده بنسميه ريفيرس ترانسكريبتيز انزيم، عشان ده الانزيم اللي بيعمل لي تشينج ذا ار ان اي انتو دي ان اي to allow the DNA of the virus to join with the DNA of the host cell. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي gives what would happen in each of the following cases. بيقول لي if the two ova are fertilized by two sperms at the same time. على طول الإجابة دي بتفكرني على طول بحاجة اسمها dizygotic twins أو fraternal twins. يبقى fraternal twins are produced. ده يفكرني ان التوينز تو تايبس كانوا مونوزايجوتيك وبنسميها ايدنتيكال. دول تو individual produced by one ovum with one sperm. لكن لما يبقى fraternal twins او dizygotic twins يبقى due to the fertilization of two ova by two sperms. السؤال اللي بعده بيقول لي برضو what would happen. The corpus luteum degenerates in the fourth month of the pregnancy. السؤال ده ممكن نغير force تتغير الإجابة. يعني ازاي؟ والله عند الفورث month degenerates يبقى nothing happened due to the presence of the placenta which is responsible for the secretion of the progesterone hormone. طب هنا nothing because the placenta grow and secrete the progesterone hormone. طب تنفع الإجابة دي لو قلنا in the second month مثلا أو first month؟ ما تنفعش الإجابة، لأن في الحالة دي هنقول له abortion takes place due to the absence of progesterone hormone which is secreted from the corpus luteum. السؤال اللي بعده بيقول لي the treatment of ribonucleic acids with the deoxyribonuclease enzyme. برضه what would happen؟ ايه اللي يجرى لما ال RNA اعرضه او اعمل له treatment by the deoxyribonuclease enzyme؟ برضه nothing will happen. ليه؟ لأن احنا عرفنا إن الديوكسيرايبونيوكليز enzyme causing a complete hydrolysis of DNA but not affect protein or RNA. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي what would happen. بيقول لي put a ribbon of spirogyra algae in unsuitable environmental conditions. طبعا العادي ان احنا نعرف ان السبايروجايرا ده reproduce asexually by binary fission during the suitable conditions. في ظروف ملائمه، في فود، في لايت، في بيور ووتر، في conditions suitable conditions، يبقى هنا بيعمل reproduction asexually by binary fission. طب لو الكونديشنز هنا اتغيرت بقت unfavorable conditions or unsuitable conditions، في الحاله دي السبايروجايرا هيبدا يعمل sexual reproduction by conjugation. لما يبقى two parallel ribbons parallel with each other and the presence of conjugation tube between them يبقى اسمه scalariform conjugation. لما يبقى conjugation between two neighboring cells in the same ribbon بنسميه lateral conjugation. وفي الحالتين الكونجوجيشن بيعمل زيجوت، بيتحول لزيجوسبور to protect the spirogyra against the environment the unsuitable conditions. وبعد كده لما تبقى suitable condition يبدأ الزيجوسبور يعمل division meiotically يعني باي مايوزس علشان يدينا haploid cells تبدأ في suitable condition تعمل binary fission عادي. يبقى الانسر اللي عندنا هنا لو قول لي put a ribbon of spirogyra cell in unsuitable environmental conditions هقول له lateral conjugation takes place. طب ليه lateral مش scalariform؟ عشان هو قال لي a ribbon يعني شريط واحد من السبايروجايرا، يبقى مش هيعمل السكالاريفورم، هيبقى lateral conjugation. السؤال اللي بعده بيقول لي choose from column B what's suitable for the words in the column A and write the complete statements in your answer paper. طبعا لو انا عندي هنا ده chemokines interleukin complements انترفيرون، مهم قوي قوي اخد بالي من الحاجات دي هي ايه. لما اجي اشوف الرايت انسر، لما الاقي الكيموكاينز
يبقى دي employ a large number of phagocytes to the site of microbes. كأن الكيموكاينز دي بتلم لي الفاجوسايتس او الماكروفاجز ناحيه السايت اللي حصل له انفكشن. طب والانترليوكين دي الكوميونيكيشن لانجوج اللي بين الاميون سيلز with each other and the immune cells with the other body cells. يبقى لما اجي اشوف الانترليوكين هلاقي الانترليوكين they mediate communication between different immune cells. طب الكومبلمنتس دي كانت ايه؟ الكومبلمنتس دي كانت destroy the microbes in the blood after their conjugation with the antibody. حتى واحنا بنرسم antibody عندنا سايت كده of complements. الانترفيرون ده اخر حاجه. انترفيرون ده protect the healthy cells او healthy cells neighboring to the viral infected cells. اخد بالي من كل دول مهمين ال assisting chemical substance. السؤال اللي بعده بيقول لي mention the function of each of the following. ده عايز function of calcium pump, finger process وبعدين barometer. طبعا الكالسيوم بامب دي push calcium ions causing rupture of the synaptic vesicles, release the acetylcholine through the synaptic cleft between the nerve fiber and the membrane of the muscle fiber. خلينا فاكرين ان لما يجي يوصل الفيسكلز اللي كونتين نيوروكيميكال ترانسميتر از اسيتايلكولين هنلاقي ان في كالسيوم بامب push calcium ion on the vesicles to causing its rupture or causing rupture of the vesicles and allow the acetylcholine to pass through the cleft and change the permeability of the membrane of the muscle fiber, and that allows the sodium ion to move from outside to inside, changes the state of polarization into depolarization that leads to contraction of the muscle. لما يقول لي finger process دي بتعمل transferring digested food and oxygen from the mother's blood to the embryo blood by diffusion and gets rid the embryo excretory wastes. وكمان بتعمل سكريشن للبروجستيرون هرمون. والفينجر بروسيس ديت اللي احنا بنعتبرها بنقول عليها فيلاي او بلاسنتال فيلاي اللي بتعمل بلاسنتا. لكن البروموتور is bind with the RNA polymerase enzyme for transcription of RNA from single strand of DNA. نفتكر ان الترانسكريبشن دوت ان انا احول certain portion of single strand of DNA into RNA. طب لو هجيب RNA او mRNA حول السنجل ستريند اوف DNA يبقى هنا ريفيرس ترانسكريبشن. يبقى في واحد يبقى اسمه ترانسكريبشن عادي ده بالRNA بوليمريز، لكن ريفيرس ترانسكريبشن باي ريفيرس ترانسكريبتيز انزيم اللي قلنا من شويه ان هو موجود في الفيروس which containing RNA جينوم. ومهم قوي قوي ده طبعا في الكلونينج لما اجي ابقى محتاج اجيب الجين بتاع اي حاجه، اجيب الجين بتاع الانسولين او الجين بتاع الهيموجلوبين او الانترفيرون، بجيب الجين ده من الاكتيف سيلز از ماسنجر RNA في الاول، وبعدين اعمل تشينج ذا ماسنجر RNA انتو سنجل ستريند اوف DNA باي ريفيرس ترانسكريبتيز انزيم. وبعدين باي DNA بوليمريز اعمل الفورميشن اوف ذا سكند ستريند عشان الجين ده 2 ستريندز اوف DNA. احنا كده وصلنا لغايه الجين. الجين ده اعمل له كلوننج بالريستريكشن انزيم والبكتيريا اوكي، اعمل له كلوننج باي ذا PCR or polymerase chain reaction due to the presence of Taq polymerase enzyme which form thousands of copies per minute in a very high temperature. السؤال اللي بعده بيقول لي draw with complete label diagram the lymph node dissection. مهم قوي ان انا اعرف ارسم ليمف نود. الليمف نود ده مهم ان انا اعرف ارسم النود واعمل ليبلز، لان احنا مش عندنا رسم ما فيهوش ليبلز يعني. فطبعا دي الكابسول اللي هو الاوتر لاير اللي احنا او الاوتر ممبرين اللي قدامنا ده، وبعدين اللي داخل ده نمبر 2 ده ارتري، اللي خارج ده فين زي اي اورجن، لكن نمبر 4 ده بنقول عليه افيرنت ليمف فيسلز اللي خارج منه البيوريفايد ليمف، لكن كمان الليمف بيدخل عن طريق الافيرنت ليمف فيسلز نمبر 6، لكن نمبر 5 دي كلاسترز اوف اميون سيلز. مهم ان انا اعرف ارسم ليمف نود دايسكشن. السؤال اللي بعده بيقول لي adrenaline secretion
prepare the body for emergency situation. ده give reason. بقول لك ايه ليه الادرينالين هرمون ده بيعمل لي allow the body to facing the critical situation or emergency situation. يعني ايه الحاجات اللي بيعملها الادرينالين هرمون او النور ادرينالين؟ Because adrenaline causing its increase the glucose level in the body by increasing the breakdown of glycogen stored in liver into glucose, increase the rate of and force of contraction of the heart and increase the blood pressure. It increase the rate of oxygen consumption to release energy. سؤال الجفريزن هون بيقول لي خلي بالك احنا لما بنتعرض لكريتيكال سيتويشن زي الفايتنج والفرايتنج وكده، يبقى انا محتاج ان انا اعلي البلاد بريشر، اعمل انكريز الكونتراكشن اوف ذا هارت بيتنج، اعمل انكريز جلوكوز ليفل ان بلاد علشان اوصل للانرجي اللي انا محتاجها عشان اعمل فيسنج للكريتيكال سيتويشن ده. الادرينالين هرمون هو الهرمون اللي هو responsible for the conversion of glycogen that stored inside the liver into glucose وده during the critical situation، لان احنا عندنا جلوكاجون اللي بنسميه فاستنج هرمون. الفاستنج هرمون او الجلوكاجون هرمون بيحول الجلايكوجين لجلوكوز ويعمل انكريز الجلوكوز ليفل ان بلاد، بس ده الفاستنج هرمون. يعني ده هرمون الصيام، ده هيشتغل ببطء شويه ويطلع لي كميات من الجلوكوز معقوله خلال وقت شويه طويل. لكن الادرينال هرمون ده بسرعه علشان نقدر تواجه الكريتيكال سيتويشن ديت. في نفس الوقت بيعمل انكريز الكونتراكشن اند ذا فورس اوف ذا كونتراكشن اوف ذا هارت بيتنج، بيعمل انكريز البلاد بريشر. السؤال اللي بعده برضه جيف ريزن بيقول لنا lysis is considered one mechanism stop the action of antigen by antibodies. الانتيبوديز كان عندها 5 mechanisms عشان تعمل فيسنج للباثوجين، منها اللايسيس. اللايسيس ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل binding between antibodies and antigen activates in a specific protein. The enzyme called the complements the group of enzymes to lyse the coat of antigen and dissolve these contents to facilitate the engulfing by the phagocytes. كأن الميكروب أو الباثوجين ده ليه كوت، الكوت ده ممكن يبقى بروتين أو جلايكوبروتين أو يبقى كربوهيدرات. يبقى أنا محتاج إن الكومبلمنتس أو الانزيمز دي تعمل ديسولف الكوت وتطلع لي الكومبوننتس بتاعه علشان يعمل ستيموليت ذا ماكروفاجز تو engulf the macrophages engulf the pathogen by the phagocytes. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give reason neutrophils monocytes macrophages increase through slash in the skin. على طول ده بيفكرني على طول بالانفلاماتوري ريسبونس، بيفكرني بالهيستامين اللي بتطلع من الماست سيلز. يبقى الإجابة to fight and kill the foreign bodies and microbes. باختصار لما كان يحصل سلاش in the skin، سلاش in the skin يعني أنا عملت cut للفيرست لاين اوف ديفense، شلت الفيرست لاين اوف ديفense بتاعي، يبقى هتبدأ مستعد للسكند لاين اوف ديفense، يبدأ يستعد علشان يعمل فيسنج المشكلة دي. فهنا انا محتاج ان الماست سيلز تطلع هيستامين كتير، يعمل dilation of the blood capillaries and the arterioles, increase the pores of the blood capillaries to allow the liquid of the blood, the neutrophil, basophil and the monocytes to get from the blood to the site of the slash to engulf the bacteria or the pathogens which may get through the slash. طبعا الانفلاماتوري ريسبونس ده second line of defense، ومعاه كمان الانترفيرون، معاه كمان الكومبلمنتس، ومعاه الناتشورال كيلر. دول الأربعة اللي احنا بنعتبرهم second line of defense. السؤال اللي بعده بيقول لي session of the menstrual cycle during the pregnancy. هنا ليه ما فيش menstrual cycle بتحصل لما يبقى في pregnancy؟ طبعا due to the secretion of the progesterone hormone during pregnancy from the corpus luteum and the placenta which prevent the ovulation process. البيتيوتري جلاند علشان تطلع FSH هرمون علشان يعمل لي جرافيوم فوليكل، احنا محتاجين ان البروجستيرون هرمون او الاستروجين هرمون ده يقل في البلد. هو بيقل امتى؟ بيقل بعد المنستريويشن
او يقل بعد الدليفري، يبدا هنا يقل الاستروجين والبروجستيرون. لما يقل بيقول البيتيوتري جلاند يعمل سكريشن اوف ذا اف اس اتش هرمون او فوليكل ستيميوليتنج هرمون. طيب لو انا عايز اعمل حاجه زي اي حاجه تعمل بريفنت ذا بريجننسي مثلا، زي الكونتراسيبتيف بيلز مثلا او تابلتس. الكونتراسيبتيف تابلتس دي containing synthetic estrogen and progesterone hormone to increase the estrogen and progesterone hormone in blood to form a hormonal conditions of the pregnancy to prevent the secretion of FSH hormone from the pituitary gland. كأن البيتيوتري جلاند بتطلع FSH هرمون لما يقل الاستروجين والبروجستيرون. طب طول ما في استروجين وبروجستيرون عالي يبقى البيتيوتري جلاند مش هتطلع FSH هرمون، يبقى ما فيش جرافيان فوليكل، ما فيش ماتيور اوفا، يبقى على طول ما فيش menstruation cycle. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for each of the following. Lymphocytes is very specific. lymphocytes دي specific قوي. ليه؟ Each B lymphocytes can respond to a single specific antigen. طبعا البي lymphocytes is very specific. البي lymphocytes دي كل جروب من البي lymphocytes مسؤول عن specific antigen بس. السؤال اللي بعده بيقول the secretion of inflammation generating a substance in the site of injury. لسه كنا بنتكلم عن inflammatory response. Secretion of inflammation generating a substance in the site of injury to increase the permeability of arterioles and capillary to allow the blood fluids to leak from the blood circulation, leading to swelling of the tissue in the site of injury, and it's also allow the passage of chemicals that kill the and dissolve the bacteria, also enables white blood cells and the neutrophil monocytes macrophages fight and kill the foreign bodies and the microbes. الإجابة شوية طويلة، لكن هي محتاجة ان انا ابقى فاهم ان في سيلز اسمها ماست سيلز، وسيلز بتطلع الهيستامين، والهيستامين ده بيعمل لي دايليشن للبلاد كابيلاريز والارتريولز. طبعا الارتريولز ده الاند اوف ارتريز اللي بتعمل بلاد كابيلاريز مع الفينيولز كمان. فلما يجي يحصل انكريس او يحصل دايليشن يبقى البورز اوف ذا بلاد كابيلاريز انكريس، ولما يحصل لها increase يبقى هنا allow the passage of great amount of chemical substance and the white blood cells to leak from the blood to the site of the slash that to protect the body against spreading of the microbes through the slash. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضو give reasons the presence of girdles in the appendicular skeleton of the animal. طبعا احنا عندنا شولدر جيردر وعندنا بلفيك جيردر، دول الاتنين مع الفور ليمبس والهند ليمبس بتعمل الابنديكولار سكيلتون. طب دول موجودين ليه؟ to facilitate the movement and using the limbs by the action of the joints. محتاج يبقى عندي joint زي الشولدر joint اللي بين الهيد of the humerus with the glenoid cavity and the head of the femur with the acetibulum cavity عشان يعمل لي الوايد موفمنت joint او الوايد موفمنت synovial joint عشان اقدر احرك واستعمل الفور ليمبس والهند ليمبس. السؤال اللي بعده بيقول لي what would happen in the following cases. Disappearance of DNA helicase enzyme from the somatic cells of the child. لو ما فيش DNA helicase في السوماتيك سيلز بتاع التشايلد ايه اللي يجرى؟ طبعا لازم ابقى عارف الفانكشن بتاع DNA helicase enzyme. كان بيعمل break down the hydrogen bonds between the nitrogenous bases to separate the two strands of DNA to allow each of them to act as a template to form the other one. عندي شريطين بينهم هيدروجين بونز، الهيليكيز هيقصهم عشان يعمل سيباريشن، يبقى ده بقى تمبلت يتبني عليه واحد وده تمبلت علشان يتعمل التاني. طب هو انا بيسالني لو ما فيش عندنا DNA هيليكيز انزيم اللي يجرى؟ اقول له death of the child. ليه death؟ ما هو ما فيش duplication، ما فيش جروس، يبقى DNA replication doesn't take place in his somatic cells. And these cells can't divide mitotically, therefore the damaged cells in the child body will not renew it, and the healing of this wound will not take place. In addition to the stopping of his growth, it will lead to great harms that end with the child death. احنا في كل ثانية في ملايين السيلز بتموت جوه جسمنا.
يبقى لازم يتولد ملايين السيلز في نفس الثانية. طب والسيلز دي بتيجي منين؟ ما هو عشان يحصل سيل ديفيجن لازم يحصل دوبليكيشن اوف ذا جينيتيك ماتيريال. دوبليكيشن اوف جينيتيك ماتيريال دي محتاجه دي ان اي هيليكيز، دي ان اي بوليمريز، دي ان اي لايجيز انزيم. طب ما فيش الدي ان اي هيليكيز اللي هيبدا الحدوته كلها، يبقى ما فيش دوبليكيشن للدي ان اي، يبقى ما فيش سيل ديفيجن، يبقى ما فيش جروس، ما فيش ريبيرنج الورن اوت تيشو، ما فيش بروتين او ما فيش سيلز هتزيد، وبالتالي كده هيعمل دامج او بيعمل harms او great harms that leads to this. السؤال اللي بعده برضه بيقول له what would happen disappearance of DNA ligase enzyme from the somatic cell of an adult. هنا ده adult وعندي الدي ان اي لايجيزس انزيم دي اللي بتعمل ريبيرنج للدامج بارت اوف دي ان اي، واحنا خلينا فاكرين ان في 5000 purine nitrogen bases are damaged per day. يبقى الإجابة هتبقى دي ان ايه remove the damage area of دي ان ايه، يبقى دي الإجابة بتاعت اللايجيز كانت بتعمل ايه؟ طب لو حصل disappearance of دي ان ايه ligases from the somatic cells of the adult، السؤال اللي بيقول لي that causes dangerous change in the cell protein because DNA molecule are damaged and change its information contains. يبقى هنا هيحصل دامج للدي ان ايه، مش هيحصل له ريبيرنج، مفيش دي ان ايه يعني مفيش بروتين ومفيش ار ان ايه، يبقى على طول ده بيعمل harmful او دامج the genetic information of the adult. السؤال اللي بعده بيقول له what happened decrease secretion of prolactin hormone. prolactin ده بيعمل لاكتيشن، ده اللي بنقول عليه لاكتوجينيك هرمون. طب لو احنا عندنا مفيش سكريشن للبرولاكتين هرمون يبقى the secretion of milk from the mammary glands is decreased. ونفتكر كده كمان ان البرولاكتين ده stimulate the progesterone او the secretion of the progesterone from the corpus luteum، يبقى برضو كمان البروجستيرون that secreted from the corpus luteum دي decrease. السؤال اللي بعده برضو what would happen the hypersecretion of the calcitonin hormone. خد بالك الكالسيتونين هرمون ده antagonizes the action of parathormone. Parathormone increase the calcium level in blood. Calcitonin decrease the calcium level in blood by the precipitation of the calcium ions on the bones. طب هو هنا بيسألني لو حصل hypersecretion of calcitonin هرمون مش hypersecretion يعني الكالسيتونين هرمون زاد، يعني هيلم لي كل الكالسيوم اللي في البلد ويحطه لي على البون. طب الكالسيوم ليفل ان بلاد ديكريس، كالسيوم ليفل ان بلاد ديكريس للهايبر سكريشن اوف كالسيتونين، كاني بسال حضرتك الهايبو سكريشن اوف باراثورمون او الهايبو باراثايروديزم. دي هي دي، هو الهايبر سكريشن بتاع الباراثورمون هو الهايبو سكريشن اوف باراثورمون هو الهايبر سكريشن اوف كالسيتونين والعكس. طب ده معنى كده ان الكالسيوم ايون هيقل، يبقى معنى كده ان البيشنت يبقى مور اكسايتد، يعني هيحصل بينفول ماسل سباسمس. يبقى نبص هنا ده decrease the calcium level in blood number 1, increase the excitability of the nervous system number 3, painful and muscle spasms. خلينا بقى فاكرين ان الهايبر سكريشن بتاع الكالسيتونين هرمون هو تقريبا الاكشن بتاع الهايبو سكريشن اوف باراثورمون، لان الاثنين انتاجونايز each other طبعا. السؤال اللي بعده بيقول لي what would happen in each of the following cases، وبيقول لي the first meiotic division doesn't occur in the maturation stage during the oogenesis. ما حصلش meiotic division، يعني ما حصلش reduce the number of chromosome to haploid، يعني البرايمري اوسايت مش هتبقى سكندري اوسايت، يعني مش هيحصل اوفيوليشن، مش هتتعمل سكندري اوسايت، مش هتتعمل اوفم وهكذا. يبقى the primary oocyte اللي كانت 2N can't divide into secondary oocyte and first polar body. So the oogenesis stop، يعني the formation of ovum will stop. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what's meant by each of the following، وبعدين بيقول لي breeding cycle number 1 و false fruit number 2 أو number B. طيب ايه هي البريدنج سايكل وايه هي الفالس فروت؟ خلينا عارفين ان البريدنج سايكل it is the periods in the life of the placental mammals where the ovary become regularly active to produce ovum. يعني باختصار عند الفيميل بتاع البلاسنتال ماملز الاوفري بيبقى اكتف وبيطلع اوفا كل قد ايه، ده البريدنج سايكل.
طيب البريدنج سايكل ده يبقى ده الوقت اللي هيحتاجه الاوفري بتاع بلاسنتال ماملز عشان يبقى ريجولار اكتيف تو بروديوس اوفر. وطبعا عندنا اكزامبلز كان ليها. الفالس فروت دي فروت in which the receptacle or any part of the fruit sharing the ovary to produce أو to store food to form the fruit as that of the apple. يعني العادي في الفروت ان ال edible part of the fruit that store the amount of food is the ovary tissue. لكن عندي هنا في الابل الاوفري تيشو مش هو اللي بيخزن الفود. الفود is stored inside the receptacle. So the receptacle sharing the ovary to form fruit. علشان كده بنسمي دي false fruit. السؤال اللي بعده بيقول لي correct the underlined words. The anticodon of the methionine amino acid is dot A و G. طبعا A و G ده الكودون of the methionine amino acid. هو بيسألني على الانتي كودون، يبقى انا اقدر اعمل انتي كودون للكودون اللي قدامي. يبقى عندي بدال الاي هتبقى يو، بدال اليو هتبقى اي، بدال الجي هتبقى سي، يبقى تي تتغير تبقى يو اي سي. يبقى ده الانتي كودون اوف ميثاينين امينو اسيد. السؤال اللي بعده بيقول لي correct the underlined words. وبعدين بيقول لي when the muscle contract the protein filaments are slid by ionic bond. هو في المسل كونتراكشن البروتين فيلامنتس او الاكتين دي بيحصل لها كونتراكشن بمين؟ بالترانسفيرس لينكس in the form of hooks. يبقى هغير طبعا الايونيك لينكس دي وهخليها ترانسفيرس لينكس. The transverse process are present in the scapula. طبعا الترانسفيرس بروسيس موجودة في الفرتبرا مش موجودة في السكابيولا. طيب السؤال اللي بعده. The unit structure of the muscular system is the dots. طالما system يبقى أنا عايز organs. مش هتبقى nerve fiber لكن هتبقى muscle. ومش muscle fiber لأن المسل fiber الunit structure of the muscle مش of the muscular system. السؤال اللي بعده بيقول لي the peptide site is present in. طبعا افتكروا ان في P peptide A امينو ايثايل دي مش موجوده في التي ار ان اي، موجوده في الرايبوسوم. اخر سؤال معانا بيقول لي the sweet containing the enzyme help to for killing the microbes. طبعا السويت ما عندهاش انزيم لكن السلايفا هي اللي ممكن يبقى فيها انزيم. اعزائي طلبه وطلبات الثانويه العامه دي كان الوقت الساعه بتاعتنا اللي حاولنا نراجع فيها وقت يعني كميه معقوله من المنهج بتاعنا. في النهايه بشكر حضراتكم واتمنى لكم التوفيق باذن الله بكره في الامتحان، وان شاء الله الامتحان يجي سهل باذن الله. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.